Oh, dia Datuk selidik. ni James Bond kan, dia kata. Saya masih ingat soalan tu. Saya tersentak. Maknanya tuanku dah kaji background saya kan. Kebebasan kepada saya untuk melaksanakan tugas sebagai KP. Kita ada orang yang berani menyentuh saya lah. Itu apabila saya sampai Johor, banyaklah isu-isu berkaitan dengan isu pendatang asing, isu penyeludupan parti, isu Hai, hello guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar guys ya? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin ya robbal alamin. Oke cuy ya. Selamat menyambut hari Senin. Sebab hari Senin ini selalunya kita itu sibuk banget ya guys ya. Dan ya memang itu adalah kewajiban kita bahwa kita harus bekerja ya guys ya untuk kelangsungan hidup kita gitu loh guys. Jadi semangat, tetap semangat walaupun Senin, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu selalu semangat guys ya. Oke, di sini ada salah satu video yang cukup menarik ya. Ini katanya James Bond Malaysia cuy ya. Sebab ini adalah polisi yang menurut aku sih sangat disegani, para rakyat juga sangat menghormatinya. Jadi semoga polisi ini banyak lagi lah ya polisi-polisi yang seperti ini, polis bukan polisi, yang seperti ini agar kepercayaan kepada masyarakat ataupun masyarakat ini lebih percaya kepada polis gitu guys. Sebab polis ini itu cukup luar biasa, sepak terjangnya cukup keren banget dan mengharumkan nama bangsa, nama negara lah, intinya seperti itu guys ya. Jadi tak perlu berlengah masa lagi, langsung aja kita cek videonya guys. Datuk nih James Bond ke? Nah, ini seperti James Bond ataupun memang sepak terjangnya seperti James Bond pun kita belum paham lagi. Jadi sama-sama kita saksikan guys ya. Link ada di description jika kalian mau nonton videonya langsung. Tak perlu berlengah masa lagi, bismillah and play. Seharian semasa guys ya, subscribe. Okay, Justru Datuk Seri sendiri sebagai individu yang pernah menjadi Ketua Polis Negeri Johor, di Ketua Polis mana Negeri Sultan Johor. Ibrahim Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Pada Kebaginda Dan Pertuan Agong kita yang ke-17 sekarang ini berasal. Datuk Seri pernah bekerjasama dengan begitu erat dengan Kebawah Duli Baginda Tuanku. Okay. Mungkin Datuk Seri boleh menceritakan sedikit, berkongsi pengalaman peribadi Datuk Seri, bagaimana rasanya semasa berurusan dengan baginda tuanku dan apa pengalaman manis yang Datuk Seri boleh kongsikan kepada kita semua sepanjang Ketua Datuk Polis Seri Johor menjadi guys Ketua ya. Polis Negeri Johor. Datuk Seri Ayub guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang pertamanya terima kasih banyak kerana menjemput saya untuk berkongsi berkenaan dengan isu-isu berkaitan dengan Sri Diraja dan hubungannya dengan polis di Raja Malaysia. Berkenaan dengan soalan tadi, saya sebelum ditukarkan ke Johor, saya adalah Ketua Penolong Pengarah bahagian Counter Terrorism. Pada Februari tahun 2020 keluar satu arahan pertukaran saya untuk berpindah sebagai dinaikkan pangkat sebagai KP Johor. Ketua Polis ya. Dan apabila saya mendapat tahu dimaklumkan dengan pertukaran tersebut, jadi perasaan pertama saya tu memang saya pun gemetar ya. Apabila dimaklumkan akan berpindah ke Johor dengan kita pun dapat banyak maklumat ataupun ada di persepsi orang kan, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor ni seorang yang karang, tegas sebagainya lah. Merinding ini, ngeri ya. Dan saya pergi hari pertama, saya selepas serah menyerah tugas, majlis serah menyerah tugas, saya mendapat nasihat daripada bekas Ketua Polis Johor yang dulu untuk membuat satu surat warkah untuk memohon menghadap, berkenan tunggu untuk menghadap. So, petang tu juga, hari pertama saya di Johor, saya pun buat surat warkah untuk mohon menghadap. 2 hari selepas tarikh tersebut, saya dititah menghadap oleh Tunku Mahkota Johor. So, saya pun agak tak pasti sebab saya mohon untuk menghadap Kebawah Duli Tuanku, TMJ titah. So, tapi atas nasihat bekas Ketua Polis Johor yang dulu, saya pun pergi menghadap TMJ. Alhamdulillah disambut dengan baik. Kemudian saya ingat saya ada dekat sejam lebih saya dengan TMJ, Tunku Mahkota. Kita bersarapan sekali dan Tunku Mahkota bertitah, dia kata, Datuk, Johor ni senang Datuk nak kerja. Dia kata, Datuk pastikan bangsa Johor, negeri Johor ni aman dan selamat. Datuk buatlah apa yang patut. Banyak persepsi negatif yang dilemparkan lah. So Datuk jangan ambil. Jika ada masalah, Datuk datang jumpa, menghadap.
Tu lepas lebih kurang dekat sejam lebih tu saya pun balik, dan 3 hari lepas tu saya dititahkan kepada tuanku untuk menghadap. Saya kata inilah masa yang saya tunggu. Saya pun 3 hari memang gemetar. kemudian, ya. Saya tak pernah menghadap kepada tuanku. Itulah pertama kali. So apabila saya sampai di istana dan saya sedang menunggu di dalam bilik ruang tamu lah. Tuanku angkat masuk, saya bangun, selut. Johor tak ada sembah, selut. Oh, yes, salut. Assalamualaikum tuanku. Waalaikumsalam. Datuk sila duduk. Saya memang dah gementar tu. Sebelum saya sempat duduk lagi di kursi ni, saya masih ingat lagi soalan pertama yang Tuan tuanku tanya saya. Datuk, nombor badan Datuk G12007. Oh, dia Datuk selidik. ni James Bond kan, dia kata. Saya masih ingat soalan tu. Saya tersentak. Maknanya tuanku dah kaji background saya kan. Biasanya kita macam nombor IC kita lah, nombor badan, nombor polis. Kalau lah tuanku dah study karakter ataupun nombor badan, saya memang yang lain pun tuanku tahulah kan. Dan saya ingat jawapan saya kepada tuanku. Saya kata, ampun tuanku, nombor badan Patik memang G12007. Patik memang daripada cawangan khas, tapi Patik bukan dari bahagian counter espionage. Patik pada bahagian counter terrorism. Oh, counter terrorism kan. Mungkin tu icebreaker. Dan dia tengok saya memang gementar. Dan apabila tuanku bercerita, benda yang sama tuanku cerita. Datuk di Johor ni, Datuk pastikan aman sebagainya Sama, lah. ya. Kalau Datuk ada masalah, Datuk datang jumpa saya, boleh ambil nombor telefon saya, dia kata. Dia saya tak langsung beta direct. diri saya. Nombor telefon, handphone, WhatsApp, Datuk nak menghadap, datang menghadap. Kalau ada sebarang kemusykilan, Datuk jangan jumpa. So dia cerita banyak dengan sejarah Johor sebagainya lah. Pertama kali saya hadap tuanku dan alhamdulillah berjalan lancar. Kepada diri tuanku ni memang kita tahu lah, memang sikapnya kita nampak lah yang tegas. Tegas tapi ramah. Dia bijaksana, ramah, knowledgeable lah, memang berpengetahuan luas. Benar. Berketerampilan. Tengok gambar-gambar yang dulu ada memang kemas. Itu karakter-karakter yang ada pada tuanku. Dan alhamdulillah kalau di Johor ni, Oh, 2 tuanku tahun di bagi sana. kebebasan kepada saya untuk melaksanakan tugas sebagai KP. Kita ada orang yang berani menyentuh saya lah. Kita ada isu sempadan, jenayah biasa lah. Memang jenayah ada banyak. So, jadi itulah yang saya tekankan. Bagi saya paling mudah apabila saya berurusan dengan kebuah diri tuanku, saya tidak ada masalah. Tuanku ni memang Oke guys ya, jap ya, sebab 007 itu ya, nomor akhirnya kan 007 nomor badan itu. Datuk nih James Bond ke? Tuanku bertitah seperti itu guys ya, dan pesanannya juga sama ya. Titahnya ya sama dengan TMJ bahwa Johor nih senang untuk dikejar, maksudnya untuk dijaga ataupun apalah ya. Tapi yang jelas ini jaga rakyat Johor, jaga bangsa Johor gitu guys ya. Sebab kalau kita nampak Datuk Sri Ayub ini sangat luar biasa gitu guys ya, dengan sebelum berucap atau ini guys ya, mengeluarkan statement itu bismillah dulu. Luar biasa loh guys ya. Inilah yang kita maukan ya, polis-polis seperti ini ya. Jadi rakyat pun merasa adem bila pemimpin kita seperti ini. Luar biasa guys ya, respect. Lanjut guys ya. yang menepati masa. Biasanya kalau ada saya nak menghadap tuanku, saya akan pergi pukul 7.30. Saya dah, tuanku dah ada pun di dapat di Madoh, memang ada pun on di istana time. lah. Saya akan menghadap, brief apa yang perlu, sembah maklum apa yang perlu, dan saya balik. Dan tuanku ni seorang yang pemurah dan dia betul serang. Kalau ada apa-apa dia akan cakap terus. Itu yang menyebabkan saya pun betul serang. Tuanku macam saya katakan tadi, memang pengetahuan dia luas dalam bidang apa pun, sama dalam ketenteraan, senjata, kenderaan, kadang-kadang senjata api yang ada dalam museum dia lah. Tuanku keluar dunia, saya pun tak tahu senjata jenis apa, tapi tuanku boleh jelaskan satu-satu. Helikopter, kapal terbang, setiap isu yang kita bincang, memang tuanku ni fingertip dia di ujung jari. Dia memang berpengetahuan luas. Kadang-kadang banyak benda kadang-kadang yang tuanku tanya saya pun kadang-kadang saya tak dapat nak jawab, tapi saya ni terbuka. Saya tampun tuanku, Patik mohon, Patik nak pergi semak, cek balik lah, sebab
saya tak berani untuk bercakap yang satu yang tak pasti dengan Tunku sebab Bener. fakta memang ada pada dia. So itulah format yang waktu saya berurusan dengan Tunku sebagai KP 2 tahun di sana. Oh, 2 Tunku tahun di bagi sana. kebebasan kepada saya untuk melaksanakan tugas sebagai KP. Kita ada orang yang berani menyentuh saya lah. Itu yang banyak operasi saya dibuat di Johor kerana sokongan padu dari kebuah duli tuanku untuk saya buat laksanakan semua tindakan bagi memastikan jenayah dapat dibenterah di Johor semantap-mantapnya lah. Oke guys ya, cukup singkat ya. Ini mungkin panjang, tapi ini di harian semasa ini dikerat guys ya. Dan untuk kita tahu bahwa memang tuanku ya yang di Pertuan Agung sekarang ini yaitu Sultan Ibrahim ini memang cukup tegas dan disegani. Dan knowledge beliau memang bukan kaleng-kaleng bro. Bahkan Ketua Polis Johor aja waktu itu pun ditanya kalau belum tahu beliau akan semak dulu ya. Sebab dia tidak mau mengatakan ataupun memberi jawaban yang samar-samar lah, intinya seperti itu guys ya. Dan ternyata memang diberi kebebasan untuk bertindak menindaklanjuti dan untuk buat operasi-operasi lain sebagainya, itu memang dapat sokongan daripada yang di Pertuan Agung guys ya, maksudnya tuanku Sultan Johor waktu itu guys ya. Dan ternyata cuma 2 tahun, tapi sekarang ini di mana saya pun kurang pasti, coba kalian komen guys ya. Dan ini kalau aku menarik nih ya, setelah aku tengok komenan di sini ini Ketua Polis Johor, bekas Ketua Polis Johor ini itu disarankan menjadi Ketua Polis Negara terbaik Datuk Sri Ayub Khan demi agama dan negara. Mantap ya. Semoga Datuk Sri Ayub Khan diperpanjangkan umur, sehat walafiat selalu. Amin ya robbal alamin. Datuk Sri Ayub Khan tetap terbaik, inilah pemimpin yang bertanggung jawab. Mereka itu adalah orang-orang yang bertaubat, yang beribadat, yang memuji Allah, yang berjihad ilmu, yang rukuk, yang sujud, yang menyuruh berbuat makruf dan mencegah berbuat mungkar, dan yang memelihara hukum-hukum Allah. Woi, mantap ya. 9112 Quran. Zaman sekarang sukar mendapati orang yang amanah dan bertanggung jawab seperti Datuk Sri Ayub Khan. Alhamdulillah, syukur, semoga Datuk dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah. Moga yang di Pertuan Agung memperkenakan dan merestui Datuk Sri Ayub Khan sebagai Ketua Polis Negara, aset yang sangat berguna kepada negara. Jadi ini adalah harapan netizen guys ya. Semoga bisa diangkat ya, sebab kita ini kalau mempunyai pemimpin yang benar-benar taat agama dan tahu agama, insya Allah pasti negara akan sejahtera gitu loh guys ya. Apalagi kalau kita nampak keikhlasan Datuk Sri Ayub Khan ini guys ya, itu sangat luar biasa. Dan ya kepemimpinan beliau juga mencerlah gitu ya. Di Johor 2 tahun itu banyak sekali operasi yang dilaksanakan dan ya keren banget gitu loh guys ya. Sebab polis-polis yang seperti inilah yang kita inginkan guys ya. Sebab kalau polis yang banyak tingkahnya itu kan merusakkan ataupun membahayakan negara gitu loh guys ya. Untung banget nih Malaysia mempunyai raja-raja ya, sebab memang di bawah kepimpinan raja-raja itu negara akan lebih sejahtera. Sebab Perdana Menteri, jika Perdana Menteri tidak, ini kan semua disahkan oleh raja. Itu keren banget. Tapi kalau di Indonesia kan udah nggak ada raja-raja, ada itu pun masih di Kepulauan Riau itu masih ada guys ya. Kalau di Jawa sendiri ini dulu Majapahit guys, tapi sekarang ini udah nggak ada ya. Jadi sudah presiden, semua itu ketentuan di tangan presiden. Tapi kalau di Malaysia Perdana Menteri, kemudian dia yang mengesahkan ialah raja-raja. Jadi respect, salut, Malaysia memang terbaik, mempunyai raja-raja yang cukup luar biasa, cukup knowledge yang luar biasa, pinter banget, bahkan pengetahuannya gila men, itu nggak bisa diungkapkan kata-kata ya. Sebab tuanku ini otomotif, jangan ditanya lah, semua otomotif pasti paham tuanku. Bahkan koleksi mobil-mobilnya juga banyak banget, dan persenjataan tadi juga paham banget, dan ketenteraan, militer, semuanya itu memang di ujung jari, di ujung inilah guys ya, pasti udah paham banget gitu. Jadi beruntung banget lah mempunyai raja-raja yang hebat di Malaysia ini guys ya. Jadi sebab itu kita nampak ini aman, damai, sejahtera, walaupun berbilang kaum, tapi Malaysia tetap terbaik dan tujuan para pelancong asing untuk datang menikmati liburan di sana guys ya. Jadi apa pandangan kalian cuy? Berikan komenan terbaik Anda ya. Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.